Tari adžijastoro neka kerel le te ovel tari bavča e dženeteskeri. Amin. O Allah, inšallah, tumenge ko sebapi neka pišinel so ulen jekh delo em kotor taro ispratibe akale amare phrale ko leskoro večno than. Dozvolinen, phralalen, taro akava than te posetina amen ačhal amari realnost. So li šaj dve te vakera ačhal akava manuš? O kalbija rovena asavke manušen koga ispratina ko ahiret. A sar te na roven o kalbija koga jekh šukar manuš preselingjovela ko ahireti, leske rovela em i phuv, leske rovela em i nebeska. Rovela i phuv sebepea so smaninela pe jekh manuš kova so redovno perela ki sedžda Allaheske azze ve dželle. Rovela i nebeska ačhal odoleske kratingjovela i brojka jekhe muslimaneskeri kaskeri dovaja šungjola nauka. Em o mu'minja i tale žalosna koga našalena pere phralen, koj zaedno sine ko safija, em šukar, em bilačho zaedno delinena sine. Akala i tale, phralalen, momentija kote trebela te tergjova amen korkori o dživde. Tari praksa e pejgambereskiri alejhi selam, ov uvek ka vakerel sine: E molinen tumen ačhal tumaro phral, se ov akana ovela pučlo. Amen, phralalen, ko akava momenti, akale amare phrale Adžija Jašare, ispratinaja le razija tar leskoro ponašaj. Em akaja i tali but bitno buti so sekaske amenda pogotovo vredinela ko akava momenti. Ama trebela harica te ačhova em te irana amen prema amende. Akava manuš dži rati asala sine. Akava manuš dži rati kerela sine lafija maškar amende. Akava manuš dži rati sine ko amare safija. No taro jekh puti so desingjovela, phralalen. Nikoj dogovor pere Allahea na kerela, bizo te očekujnel, aljan li ki dunjaja, porano pokasno, isi te muke toro than ki dunjaja. Phralalen, so desingjovela koga nakhela i dunjaja jekh manuš kova i talo namazdžija? Adale manuše koga mukela pe ki phuv, o melekija tale bahtale ko leskoro arakhibe. Em vakerena leske: Šukar aljan, amen o tuke uljam merak o tuja te dikha amen. Em phravgjola leskoro than em mudar ko dženeti, agjaar so dikhela poro than ko dženeti. Em leskeri dova i talo: Nek ovel posigate o kijameti, te šaj me familija te ovav zaedno. So desingjovela ki aver strana, phralalen, kova so but džene amen dikhaja o kabrija, ama but džene amen da odnesina amen, rano i talo mange. Panda sum ko pre. A na haljovaja deka o bala parnile, o pro otkažingja, o vas buti na kerela. Sekoja dive sa poveke em poveke hapija pišinena tuke. A zar nane akava jekh argumentacija te vakerel amenge: Ej manušea, spremin tut. Akava i talo tuke znako deka sian paše te muke akaja dunjaja. A me panda ki sedžda Allaheske na peljum. Mange na vakergjum Ramazani te postinav. Mange na vakergjum zekjati te dav. Taro harami na garavgjum man, dur na našljum. I ko akava momenti koga mukena asavke manušes ko kabri, džanea so vakergjovela leske? Sian sine mrzimo upral i phuv. Našti te phire upral nekaskeri phuv a te na ove zahvalno. Ko adava momenti ka vakergjovela adale manušeske: Sian sine mrzimo. Ko Allahi smatrimo sian sine sar garazi te ovel tut e Allahea holjamo. Dingjan prioritet avere bukenge angla ko Allahi. A dali primetinea kariga, phrala musliman, tari dunjaja so samo lea, tari dunjaja kale palo duj trin dive ka den tut izvod na umreni, te adava večno ka ačhol tere familijake. Akava da toro alav so pišingjola palo bršim, ka perela kaja daska. Dali primetinea akariga so vakergjam? Vakergjam, na khaven i dženaza katar. So ovela amare alavea? So amen čalumi kera, tu džanea me koja familija sum, tu džanea me koj sum. So ulo ko akava momenti tuja? Dali primetinea deka ko akava momenti na sian nikoj ništo? Akana akariga sian, sar talo toro hali ko Allahi? Sar talo to ime i prezime ko Allahi? E akava, phralalen, razlikujnela pe. Akale amale, akale phrale isi le hem alav hem prezime ko Allahi. Te vakere leskoro alav namazdži, nane te grešini. Te vakere leskoro alav zekjači, nane te grešini. Te vakere leskoro alav postači, nane te grešini. Te vakere leskoro alav hadži, nane te grešine. Sar i moro alav? Sar i toro alav ko Allahi? Dali razmislingjan ačhal akava moment? Akana amen sarine katar ka irana amen. Kobor žalostna te ova. I familija ka del amen te ha, te pija. Po tuja koj ačhola akariga? Akana so khuvela tuja, akariga na khuvela ni bitcoini, ni dolari, ni evro. Džan so khuvela akana akariga tuja? Akariga tuja khuvela to namazi, to zekjati, to posti. Anglal akaja phuv te učharel tut, ti šukar terbije učharela tut. Sar sian akale bukjenca? Spremingjan li dževapi ačhal akaleske te de ko Allahi Azze ve Dželle? Em so i najvažno buti, razmislingjan li sar ka ove pendžarutno ko manuša? Amen na la ko obzir. Abe, ha, pija, dava ka ačhol tuke, so interesinela ma so mislinena o manuš. But interesinel tut. Ako o manuša džangle tut sa šukar, o Allahi obaveza kergja peske te čhel tut ko dženeti. O Allahi vakergja: "Ve džealnakum, em kergjam tumen, en tekunu šuhedae bejnekum, kergjam tumen svedokija te oven jekh jekheske te svedočinen." Ajde akale phraleske si to so te svedočina. Svedočina sarine, sar komšije, sar džemati, nikogaš bilačpe lestar na šungjam. Svedočinaja ko najbare iva, ko najbare brišima, koga nane sine koj te phravel i džamija, akava manuš phravel i džamija. Se kaskeri buti završinela sine. Terne imamija, muezinija, nane ezani koj te del imami, hem ezani, hem imami, hem sa. Ajde so te vakera taro akava than talo hari, so vakergja pere Devlonca ko poro dživdipe. So ovela amencar. Isi li pošukar pal sekova namazi, asautne moja te dikhe tut tere phralja. E adaja i tali najbari sadaka. E vakergja o pejgamberi sam, te arakhe tut tere phralja asautne moja. Adava i talo sadaka ko Allah Azze ve Dželle. Akale phrale džana le anglal o džamije ki Šutka, kova kldinena sine pe ko khera. Doprinos kergja ačhal o islami. But hari sa čhilja amen tala adala phure. Amen i mladina so dža prema lende, na kaj džaja. Mangava samo te vakerav dži ko čhave so isi len asavke roditelja, te oven gorda upral pere roditelja. Najbaro priznanie, najbaro barvalipe jekhe manušeske so šaj te ovel, te arakhel tut ko drom nekoj em te pučel tut kaskoro sian be evlat, e filjaneskoro. Te ove radosno so filjani sine toro dad. E akava manuš muk so mislingja peske. Svedočinava sar familija. Ov muk so avela sine. Ko pe čhave da taro terne berša vlečina sine pal peste. I mislina deka inšallah o hajri leskoro ka ovel šukar. Se mukla generacija tajsa pal leste, koj te ovel ko namazi, em koj te kerel dova. O musliman, badjava te muke te čhaveske pal toro meribe baro kher, baro vorda, altanja, ama ako na kergjan tar toro maksumi te zameninel tut ki džamija kaj so kldinea. Ako na angjan ti situacija koj te kerel tuke dova ko kabri. Ako angjan te bistren te platinen to grobo, ačhalo na platibe te rušinen to grobo. Hajgara sian. Ništo na kergjan. Neuspešno sian. I akava i talo momenti, phralalen, iskreno te irana amen ko Allah. Adava isi amen mogućnost akana ko Ramazani te kera teuba, tari amaro prošlost, em te irana amen ko Allah Azze ve Dželle. Taro kalbi kerava dova ko Allah Azze ve Dželle. Em o išareti i tale šuže. Nakhlja džumake akava phral. Ako e nakhela džumake, pučibe ko kaburi nane le. Inšallah, amen imani phanda ko lafija pejgambereskere alejhi selam. O Allah Azze ve Dželle leskoro kaburi te kerel tari bavča dženeteskeri. Te arakhel le tari dar e kabureskeri, tari dar e kijameteskeri, inšallah. O Allah Azze ve Dželle te oprostinel leskere gjunaja so kergja namerno em nenamerno, džanindo em bizo džandindo. O Allah Azze ve Dželle te del le o dženetul Firdaus. Pere najpašencar ko dženeti neka kerel. O Allah inšallah familijake sabri neka del. A tumen dosti em prijatelja, kola odazivingen tumen, Allah tumenge ko sevapi neka pišinel, akaja familija tumenge ko šukar neka iranel, selami isi tumen taro kherutne akatar, ka čhivinen ki Jasini ko lengoro kher, pa bujrum, šukar alen, Allah neka del tumen sekova hajri, a oven Allaheske ko arakhibe. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.